Iya. Iya ko to masekke mate. Makkedani tauwe labani kurang itu. Iya, tollosi massiara kuburu, naibaca senna ko kibure, yanu, keddi patau biasa je. Padahal buru di buku-bukunna. Iya. Aja lalo tamasekke. Makanya di ibu-ibu e, iyaro ulawetta, Bu, aja nani pasilonjo-lonjo latu sikue itu sitonra-tonra. Iya, tasumba-sumbangan ko masigi. Sumba-sumbangan ko pesantren. Iya. Na pasilapo-pasilapo, baine monrimi tu male ko mate. Iya. Masa iya de na baine lakkaita ko mate, Bu. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya, iya kan? Makoro, Pak? Demi na malam, demi na jujur tu ko de nakkeda iye. Iya, ko meki misseng rewa bani matu patudang-tudangi lakkaita ko bolata, tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palingan makkeda mi terus irita. Kira-kira makko itu jawabanna. Nah, itu. Iya, iya. Mapparingerrang ya. Nasaba iya tu waramparangnge kaya nini appunnai ku yassidekkang. Iya ko deni yassidekkang itu bukan milik kita, itu baru titipan. Makanya narekko matei tauwe na warisan dia tinggalkan disebut waris. Makanya itu warisan pindah ke anak. Jadi anak-anak itu punna sitanggungan. Itu titipan, cuma memang dari orang tuanya berlanjut. Tapi iya ko tassidekkangngi manessa tappunnai. Makanya mega tu tau makkeda, harta tidak dibawa mati, de memang to tabawai narekko de tapangolokki akhirat. Itu aja kuncinya. Masa aswanniki massappa na degaga tataroangang aleta. Na iya lino onrong leppa-leppangemmi, tempat istirahat yang paling sebentar. Transit mi, pada ko to melo Makkah, leppangi Jakarta, duangngesso, okoro, di alam kubur itu adalah hari yang paling sebentar sebenarnya. Nasaba magai, alam akhirat itu yang paling lama. Makanya, tapi onrong kaminang mappatasela-seleng itu laleng kubur. Nasaba degaga lalenna tau rewa mappigau deceng, meloki matteru de topa nadapi wettunna, meloki rewa de to nacocok. Itai amalae de nagenna, itai dosae makaega, wija-wija pallupai. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, wija-wijammu murennuanga buta ciwaliko. Iya. Magi nakkeda buta ciwali, de nakkeda buta rapa. Yasengnge buta ciwali, engka mopa matanna siwali mila. Disebut yasengnge buta ciwali to? Bettuangenna tattutu siwali. Jadi kalau anak itu pintar, bisa terbuka dua matanya, artinya jalur pahalanya bisa dua. Tapi narekko de naingngerra ko wija-wijamu, tattutu siwali matanna, artinya makkeda buta ciwali. Karena kita masih mendapatkan pahala dari syafaat pahala namanya. Iyanatu nampa yaseng buta ciwali. Makkeda ko wija-wijammu murennuangeng, engka moje tu mulolongeng ko makkibua ideceng. Tapi narekko isiwali mitu, tapi iya ko naniakangngi untuk tomatoanna, insya Allah itu dapat dua-dua. Makkiro maknana. Tapi makkeda to pandita, iya ko tau lengnge murennuangeng, buta rapa ko. Iya. De na, Pak. Iya ko bali bolae mani merennuangeng, ai pajain. Aja na to makkeda bali bola, silessurengnge lagi. Meka tanaiki, Bu, akkasiaga natalipongi anakta iyaro takkiringngi lao Juppandang, takkiringngi lao makkuliah okoro. Akkasiaga natalipongi makkeda madisi-disi moki ga, mappurani ga tu manre. De. Iyami natalipoko cappu idina. Iya napura ikiringeng ma SMS mani kadang kan dikirim lettu. Maderri lalo de nappau-pau. Iya. Manessa tuoki apalagi ko to mate. Tenna mai gare. De tu tatuo bawang okko lino. Idi na manrasa-rasa makkareso sappa anre, pasipulu dui, maddojo ko pasae. Wettu engka maneng ite istirahat matinro tangesso engka di tuli galullu i mate taja pangelli. Iya. Malani di bank supaya menre-enre usahae padahal pede larinnomi. Iya. Engka sitau ipinrengnge gaga nallupai siwaja. Iya. Tegere. Aga yakkaresongeng, aga pikiriki, tiada lain kecuali anak-anak kita. Beji engka mawedding nita, engka mawedding nalonga wija, aja to mancaji to kasiasi. Tapi iya ko mate matu nallupaiki sapuri palaki. Tajami ga idi awija-wijatta iya makkokkoe makkeda nassumbangengnga matu. Tajami ga lakkaitta makkeda nassumbangengnga. Iya napura mabbaine pajaipi. Iya. Namo idi aroane makkuto. Iya ko mate, masa jadi nalakkai baineta. Paling ko terri tellungesso mi terri iyatu. Iya. Tellungesso mi terri. Iya nagenna siminggu mammulani micawa. Iya. Iya nakkeda tewe siangani manasa mateni bapakna iya nasa wela yolo ni kasi. Nagenna siuleng napenre'ni ko Facebook e. Sudah satu bulan bapaknya meninggalkan, tak terasa. Nappa mala gambara menangis. Iya nengka naduda makkeda sabar sai, makkedani tu makasih. Anyo. Iya. Iya. Tau pangarengngerangi ini. Karena kadangkala kehidupan dunia ini melalaikan kita. Yasengngi allalengengnge kumi puncak-puncakna. Padahal ini hanya tempat transit, onrong singgah. Onrong leppami cinampa. Pada ko to mangoto leppami okko warungnge cinampa. Okkomi ro mala bokong. Iya, kehidupan dunia ini kan antara 60 70 tahun. Berarti 2 jam mi sitengnga, 2 mi menne lebih. Angka nako ko suri monri kehidupan dunia ini. Iya, oh, madodo ladda. Ya ko iya napalaba maneng iya magani. Sempajang ipasijemmu. Gara-gara massappa waramparang, alasanna makkeda to sibuk, mpe de nassempajang. Aga pasibui, mabbalu, maddare, makkareso. Padahal tau mabbalu e dalle nasappa. Na iyaro tau massempajangnge tolo siruntu tau mangoto puangnge matorongi dalle. Jadi iyaro Puang Allah Taala lena matoroi dalle. Jadi itu tau massempajangnge tau lo siruntu Puang Allah Taala. Jaji loki siruntu pangatoro dalle, nappa lo sappa dalle. Aja to si loki sappa dalle, nappa talupai pangatoro dalle. Salah-salah gitu kapang. Nama-nama gare. Jadi iya nanapi waktu sempajang salai itu, alena pamattorokangi, nanaita malaika e bolata, nissa topa. Iya, iya mi atu nama dari salah bagi ko tim sukses. Iya. Iya ko malaika de nangka na salah bagi. Iya. Nanaisseng maddupa-dupammi jalurna, engka tau yale dalle bermacam-macam, engka tau yale dalle Pak Bu nasaba magai. Dia membaca Al-Quran, suratul Waqiah. Iya tu suratul Waqiah, pada mi mabbalu itu. Cuma lemmi jalurna, sama-sama meneri rezeki. Iya mi ko Pak Galung, rezekinya dari bertani. Iya ko pengaji itu nabaca suratul Waqiah matteru, itu juga diberikan rezeki, tapi dengan jalur yang lain. Engka tu dalle, Pak, natutu mi Puang Allah Taala supaya madisingi matteru na de nassudie. Iya. Engka to tu tau, Pak. Maka lo mo dalle nattama, tapi toli malasa, de napaja mangongkoso. Tanya Pak Bura pole Singapura, de na memang inga. Iya. Dua tellu ya jamaahku pole Papua, pole Kalimantan, mapeddi ulu daku. Pak Bura aja sanero naseng. Anu, Ustaz, Pak Bura peddi ulu. Aku na bodrek sebagai na Bura te peddi ulu nasai ya ko bodrek Ustaz, namo sitengah kilo yang de to napaja. Makko memang na salah satu sogi. Nanti kuilala makunru-kunru ko jitu kaba massumbang. Iya. Jadi itu kuncinya, Bapak. Aja mo ta batta makkitu sitongenna, natutu jalur e Puang Allah Taala itu. Iya. Engka tau, Pak, yale lasa, 3 juta, 5 juta massudina, nappa wedding sau lasanna. Engka to tau, dau kiloro mi lao, nala napaja. Magai, karena Allah menutupnya. Itulah disebut dengan harta yang diberkahi oleh Allah. Jadi aja na iyaro makkeda pasipulu tapi magampang mui massu. Iya, tapakanjaki sempajatta insyaallah. Iya na makanja sempajangnge kato sipabbicara langsung pangatoro dalle. Iya kato pura na sipabbicara tilauni, meka lo sappai dalle halalata Puangnge. Tamudahkangi, iya jokkani. Iya. Maderri tu tuda-tuda tu tappangka bawa pangelli de natawa, tappakada bami elenga iya elenga iya. Tapi iya ko deni isalai sempajangnge, matawa matawa tapi de to nangelli. Pura sinagalullu, nacengari siro dana sepitatto iyaro, pado siro de gattu sisi dia madde di ko purai. Nasatari jolo mita italiangnge, de ni garewa. Iya, mako tu. Jadi itu dalle na natoro Puang Allah Taala, serahkan sepenuhnya. Makkeda tau panrita, na depa mujaji na ipattentu dallemu. Depa mujaji, napattentu memang Puang Allah Taala makkeda dallemu iya siko umurumu iya jodohmu matu, makko aku matu iko, napattentu memang. Iya. Nappa nengka malaika isuro bage, de na mungkin salah bage. Iya manna ro tayakini. Makanya Sayyidina Ali makkeda, engka je te koro mabbage anu nasa, de na iya tu urus ya, meka lo massempajang. Makkeda engka je ro te, makkeda kedangi nasa pesanni. Na iya ko dalle ko namo ko sumpana na lua to. Kanja'na keyakinanna. Ina ko dalle ko nasa namo ana bawa lo koro tette rewa lo ko iya. Makkoni tu biasa Pak nangka tau. Malo lisu lo dottoro e, mapparessa, mapparessa. Maka je kanja, kolesterol makanja, asam uratna de gaga, tekananna makanja, makanja. Tapi de memang matinro matanna. De matinro matanna. Toli masela, namo coki mi luppa nasatto tau. Iya. Magai, nasaba engka gaga ko tu melo ilagga. Iya, de na tenang. Iya. Makanya tu tau kasi-asi, Pak, maka nyameng, maderri maka ega anakna. Iya, sitaung mi jaji si anakna, maka tenang. Tau sogi, warajji paga. Iya. Makkiro, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kuncinya dalam kehidupan. Usahakan inang kawakkapata. Ya moro. Engka anak yatim, aset itu. Letiat tama suruga ro. Iya, jamota makkeda depa ji ya ulle ikhlas ladde. Ah, asumadi jolo. Engka mo paddongenna Nabitta. Nasaba naperhatikangngi Nabitta mappamula Nabi maddioloe. Sininna yalengnge kesempatan massidekka ko Puang Allah Ta'ala, isuro manengngi millau doang. Umma'na Nabi, Nabi maddioloe. Suro millau doang ko pura massidekka. Jadi, tapi iyaro Nabitta mapikkiri. Makkeda, Engka tau massidekka ria. Iya, sengnge ria, puji riale, melo yaceng. Iya. De to nakkeda apa tu, napitappa de, namo makkali cubu-cubu iya tu, ko melo metti ha yaceng. Iya na metto na masalah ko, masalah, iya poko makanja ko namo, akkatellu tagora de, namarigaga. Oh, ko metto mi monro, kunia. Jadi iyaro Nabitta, naisseng makkeda iya passidakkaewe, matanre potensinna ria, naiya ko sedekah ria, masalah. Jadi millau doang, millau Nabitta, "Eh, Puang, talengngi keistimewaan ummakku, aja naiya massumbangnge millau doang, tapi iya mattarimae passidekka." Tegere. Nabalik Nabitta to. Iya nabi-nabi maddioloe tau massumbangnge millau doang, iya napura namassumbang, millau doang no, yaleng kesempatan. Tapi Nabitta de, nabalik. "Eh, Puang, yang berdoa adalah yang menerima sedekah." Meka tanaiki. Tillau doangeng moro te ko puraki nasidekkai. Pak, katoji tu to yaleng aga mangicci bami napa makkeda, "Terima kasih." Namo de na langsung okkoro tillau doangeng, engka gaga tau malingi agaga. Termasuk sebenarnya pondok pesantren itu, Pak, Bu, jika ada wakafnya orang, bikinkan amalan para santri itu, ko pura massempajang parellu, khusus doa tolak bala untuk para pewakaf. Mestinya itu. Saya di pondok itu begitu, setiap malam itu ada hizib putuh itu. Memang itu dibaca khusus anak-anak dan itu untuk doa tolak bala untuk para pewakaf. Iya tonaro yassumbangengi dio ko pewakaf. Iya. Jadi de tono ko tu makkeda pada saat naserahkangi, oh, ko toni tillau doangeng. Makanja sah. Tapi namotor rewa lao bolae, to massempajang, nappaki ukur millau tongeng. Ketika ada orang bersedekah. Iya. Illauni ko Puang Allah Taala, Puang, talomoiyangngi dalle'na, Puang, tapassalama'i, Puang, tapabbarakka, itu tona tatolaiang iyaro nabberengngi lebbi maegae panaiya daripada nabbereng. Iya. Itu. Tillau doangeng. Jadi, makkeda Nabitta, tau mattarimae Puang, taleng kesempatan millau doang. Tania tau massidekkae, magai, makkui pikiranna Nabitta. Nasaba iya tau massidekkae bisa ria, tapi dena mungkin ria tau mattarimae. So, meka tanaiki, kira-kira ko engka tau yaleng passidekka natarima ro passidekkae, engka ga ria? Degaga kan? Yang bisa ria itu yang memberi. Makanya diterima doanya orang yang menerima sedekah karena dia dalam kondisi senang. Nah, makanya aturanna agama itu, ko engka agaga yabbereng, usahakan iya makanja'e. De to tu nakkeda iye puji laddae, de, iya makanja'e ukuranna. Aga, bettuanganna wedding tappake, tidak ada cacatnya sama sekali, bettuanganna maladde masola cacatna, sebab magai, supaya mario marennui te tarimai. Iya. Aja nakkeda yang penting bantuang, nalenni lipa tauwe, pa akkaduami napake, makkikking nalettu bitina. Nalipa tal seppulo mi lima sebbu. Iya. Aja tona iya makanja ladda, iya nalo tengnga-tengnga, apa aja tosi tu ko iya masoli ladda. Jara tosi napake, apa manennesi. Iya. Iya lenni lipa BHS iya tu tasidde juta sitengnga dena napake lao massempajang, lao pi botting napake. Iya makurang pahala toi. Iya lengi masempoe baki tangnga to pake. Itu kare. Makanya iya sikanja-kanjana iya lao tengnga-tengnga. Iya. Pak, iya makkunrai ko kampokku de nakko ko Sengkang de. Iya ro pakeanna makae soli, okko pi bottingnge napake. Iya. Padahal sikanja-kanjana itu pakaian digunakan untuk hal yang baik. Iya. Tausahakan. Nappani makanja tu ko pakkapala korangnge sidekkai, gurunna pakkapala korangnge sidekkai, panitia masigi sidekkai, imangnge sidekkai, nasaba dia adalah orang alim. Makanya khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang iyalengngi tau makanja agamana. Nasaba de na mungkin napake boto. Iya. Namakiro. Jadi khairul mal rijalun saleh pokokna. Iya ko meki makanja waramparang itu matotta riolo tu. Iya nangka imang. Magampa tu nasidakkai. Magai, majami ko nale bawangi, nolli di mabbaca doa pura nasidakkaini. Magai, karena dia yakin bahwa barakka iyaro. Iti accana to panrita riolo, makkibua lala supaya degaga tabbe degaga lao salah. Yillau doangenni okko imangnge. No? Makkeda iya ko de nitarima paddoangenna Pu Imang, lao panrei. Apa makkeda Nabitta, iya ko mupanrei tamummu 40 essona 40 wenninna nappa cappo ko wattanna. Salameng kamu iya tu anrewe ku ilaleng wattanna ko pura mupanre, de napaja nillau doangeng ko malaeka supaya naturungi ko barakka. Iyana tu nakkeda de, panripui makko pura mabbaca, aja musuri madde ko de napura manre. Dua dipaddennuangenna, apa dena iya manenna imangnge tarima doanna. Mappangewakang mai bainena nalo mabbaca doang. Iya, itu digere. Okkusiona anrewe. Tapi mannawa-nawai, tassakkakang mamopi anrewe. Alengi ampello. Iya, beje nalliangi songko, nalliangi sandala napake lao masigi. Mettani tu napake. Iya. Mappikkiri mopi. Tania Pu Ima bawa mei panre. Anakna siba bainena Pu Ima, dena mungkin lao salah. Aletti nanre, ina tu napabbiccang. Jadi ko de nitarima paddoangenna barakka anre lettu. Ya ko de nitarima anrena, isa nampallo e. Ya ko de na isa nampallo e, wiccangi Pu Imang. Jadi degaga leppa iya tu. Degaga leppa. Jadi apalagi ko tama maneng iya leppa e. Iyanaro yaseng maddennuang sukku ri lalenna minasanna ri deceng. Iya. Makanya magampang, nasaba ilo doang matteru. Apa iya je tibu tukang yang papa doang nami malaika e. Iya ni lo doang ni malaika salama ni. Makanya je itu sitongenna Nabitta jarang ladde tu nillo doangengngi alena. Yang paling banyak dia mendoakan itu umatnya. Iya, iya idi imangnge aja natillo doangengngi aleta. Makmutta natillo doangeng. Idi guru-guru sikola, imonri pi tillo doang aleta, komiki millo doang aleta. Anak-anak muridmu yang kau doakan, tirakati satu-satu. Iya, kiringengi Fatihah ko meloki matinro. Atau bismillah kasi sebbu tabaca nappa tahadiah kalau ko sininna santritta. Iya. Bacangi ero, illau doangengi. Imonri pidi, makkuami tu Nabitta, dia lupa mendoakan dirinya. Yang paling banyak mendoakan umatnya. Bahkan maka Nabitta, "Ummati, ummati, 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 umatku." Magai, mana tania alena. Sebenarnya iyaro Nabitta maladdai. Nasaba dia mengatakan, "Ini adalah tanggung jawab saya." Iya, amanah itu, Pak Bu. De namarejji tu. Makanya maka tu ega guru, makko ko patareka, ini tau tu mala muri mega. Ma, ini tau mala muri. Iya. Karena tanggung jawabnya. Ah, upui di makkukkua de, oh, pasipulungi, yang penting maegai. Iya. Iyana tu nakkeda gurutta de, namoje tu manu nak ko mangerrangi na mega ladde tellona, mega tu amporong. Iya. Iya. Namoje tu 10 mi ko makanja mi batemu merreng. Daripada musanre mi anak-anak de ga manessa. Iya, itu. Tapi aga tona mi gorengi nang kamanatti to matoa anak-anak sange masola ni tu ko de nako tu tama, pertama ni. Iya. Iya, jadi memang berat. Makanya Bapak Ibu sekalian, nalengi amanah Puang Allah Taala, nalengi waramparang, natitipi lokko ridi, ternyata idi punna. Iya tu gagai Pak, yakkutanang maneng tu metu, de ga. Makarejji tu. Iya, waju-waju yakkutanang, waramparang yakkutanang, yakkutanang maneng tu, oto yakkutanang. Iya. Bahkan kamara okko tu bola ko de nengka nionroi itu dipertanyakan semua di hari kemudian. Idi makkunrai pennewe, siru e, cangkiri e, piring e, engka maneng tu. Iya. 12 losi, tak 20 losi de ga nanre. Iya, penne plastik mi nanre ko memang re. Iya. Iya. Padahal make ga piri yelli, kayak ga penne. Pamana jijo ko lemari, cere kristal mako to, pamulai madenni e gangka maraja, mappamulai kristal itu gangka iya tu lala-lala engka maneng, tapi de to nengka ninung yo ko lemiro monro. Iya. Tani passo ninung ina nengka, ya ko me minung ya mo tu cere penne, oh, si tuli napake. Ya ko sabbo ina bawa lo pasae na tempele. Iya. Mangoa mata mi je. De ni pake ro, de ni pake. Iya. Coba gare, tanawa-nawai gare, siagami waramparang ko bolata tapake. Tanawa-nawai gare, nappa tahitung iyaro de nengka tapake. Nappa ipertanggungjawabkan tassiddi waramparang itu dengan sekian lamanya dihisab. Tanawa-nawai ni. Iya, ai, maraji tu. Iya. Iya, apa maega? Maega makkunrai mako, melli ni ambala silonjo-lonjo de to napake. Penne mako tong kemana ngasenna Haji anu, Haji anu, Haji anu, tama maneng mi lemari. Iya ko mappabbottingi masih penne mi. Itu kere. Nama. Tapi de to nako tawajo edi de. Pada-pada. Mapparingerang apa, Bu? Iya. Banyak hal yang kita tidak gunakan. Iya. Makanya tu tomatoatta riolo kong kagaganna napake nareppa, tappa makkeda we matuju ni atu. Bettuanna dena ni akkutana matu tu ko suri monri. Iya, makkomi tu, yopo idi ko reppa, maka solasi ko ha, kurasi atu. Ndi sikirina na iya tu. Sikirina. Pakeangnge ku ipakei gangka malusa nasabbo niaga, to laini. Iya. Nepo ko baju-baju mani makko ko idi mani. Namake ga makkunrai namo baju-bajuna nalupai to. Kalau wengka jepe baju ku makko balone nalupai. Iya. Makkunrai e korone de to. Iya. Itu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jangan sampai kita lalai di sini. Pertanggungjawabannya, weh, maraji Pak Bu. Iya tu Nabitta lima pasang mi baju-bajunna. Lima pasang. Aja mu idi na lima. Namo 10 mi lima. Lima pasang wajunna Nabitta. Ka wajunna napake lao mamusu waju bessi, ka wajunna napake Nabitta kalau dalam sehari-hari, atau waju sempajanna itu dua. Waju sempajanna Nabitta dua, engka ciddi maponco-ponco, engka ciddi malampe, itu hadiah. Jadi kain yang diberikan hadiah kemudian diminta untuk dijahit supaya cukup dua pakaian. Iya. Iya. Jadi, iya tentu ampai makkada, ko engka wajujutta melo tapake massempajang, pakanja-kanjaki jolo. Tanawa-nawaiwi iya makkada makanja moga wajujue pole kenroi. Halala moga die welliangengi. Tapake napa tapake? Pa make Nabitta nengka tau melli pakeang 10 dirham, 9 dirham dihalala, engka ciddi dirham diharang, nappa napake massempajang, pura deni tarima sempajanna. Nabitta makkada. Makanya ro aja na sembarang waju-waju tapake massempajang, Pak Bu. Makanya ako malliki betul-betul makkada, iya na gaga, mapaccing tongeng kasi iya diku de gaga campura-campuranna. Bettuanna di halala tongeng poleanna. Iyanaro talliangang waju-waju. Iyanaro tapake massempajang. Aja na taganti-ganti makkada maega rupanna pake-pake massempajang. Iyanaro tapattette insyaallah. Iya, nabantuki khusyuk tu narekko iya pa nipake waju-waju massempajang, ko mipake massempajang. Iya tapura massempajang taluduni. Iya, tatolai pake aliangnge. Insyaallah. Itu salah satu juga adab dalam beribadah. Iya. Anak-anakku yang penghafal Al-Quran, pasengi, napeseng ladde tu tau panrita. Kenapa Rasulullah itu pernah ingin mewajibkan siwak? Pura Nabitta melo pawaji iya tu siwak ya, tania sikat gigi ya, apa ko sikat gigi kan modern. Siwak, kayu itu. Tapi mappikkiri Nabitta, weh, matana memberatkan lokko ummakku. Apa kene nawajikangi Nabitta siwak e, Pak Bu? Jaji tette'ki ko to melo massempajang bersiwak. Pada jenne. Iyanatu siwak e, melo wajikangi Nabitta, tapi mitau iko memberatkan sehingga Nabi tidak wajibkan. Tapi sunnah muakkadah. Jadi makanja tu sitongenna iya tu siwak e. Na makkamui ga balu ko tolo Makka, na mojo ko niseng kami katoni balu di. Salah satu sunnah siwak itu. Iya, salah satu sunnah itu dalam agama yang sangat istimewa itu siwak. Engka to tu barakka'na siwak e, Pak Bu. Dena mau batte ko bersiwak. Iya. Barakka'na tu siwak. Kemudian gusinya itu tidak bengkak. Nasaba iyaro ajuero engka memang to campuranna ero ajue selnya yang bisa membunuh bakteri di dalam mulut. Nah, itu siwak e. Kemudian mempertajam juga daya ingat. Iya, itu barakka'na siwak. Di salah satu sunnah yang sangat istimewa itu. Cuma mega midi makaleleang irita kumani pura sina gosokang kusina parikanto sikada aga itu. Iya kan begitu. Kota dia terbiasa kan, makanya pura sina gosokang kusina na parikanto si. Itu siwak itu tidak bisa berbakteri karena memang ada pembunuh bakterinya. Ah, makitu. Cuma engka tu carana maka direndami jolo sebelum dipakai. Usahakan namo sunnah-sunnah sederhana. Tapi upasangi, maguna napakapala upau. Makkuye. Saya selalu juga pesankan anak-anak itu di pondok. Makkedaka, iya ko melo ko mangaji nak, iya pekko demu bersiwak, assikat gigi ko atau berwudu. Nasaba magai, Al-Quran ini adalah kalam mulia yang pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah. Jangan kau ucapkan lisanmu dengan kalam-kalam ini yang pernah keluar di bibirnya Rasulullah ketika mulutmu dalam keadaan kotor. Iya tu akorangnge kalam mulia. Dia pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah dan juga dari malaikat Jibril, langsung dari Allah. Iya ko macarepai timummu mupalaloi okko tu, engkau tidak memuliakan Al-Quran. Iya, makanya tu pakkapala korangnge. Ya ko meki mangaji, meki makkapala, mestinya bersihkan dulu itu. Nappani tu pakkapala korangnge, de nawedding tu kapau-pau. De nawedding sembarang napau, karena Al-Quran tidak bisa melekat. Pasti dia akan hilang, tercabut. Jaji najagai tongeppa tu. Jadi de tu namagampang. Iya tu ampai makkedaka, magi pakkapala korangnge na bisa memberi syafaat, karena memang orang terjaga. Iya. Jadi ko de tu le makkapala, kita cukup mencintai penghafal Al-Quran. Iya tu naro, ibantu ni, sebab anak ta maderri de nulle makkapala, ibantu ni pakkapala, insyaallah. Masa mana de najelloki matu tama suruga. Nabaccoki na tennendo nabawa. Ada orang yang bisa dia beri syafaat, apalagi ko tabantui. Itu luar biasa. Itu je nasiaga, Pak Bu. Iya. Makkeda kaunna anak-anak wija-wija itu ke keluarga, ih, syukuruki ko ningerrangi. Makkeda na paling masijaki nallupai ko to mate. Makanya maderri ko to mate tu makkate, siangesso ni matena yanu nasa, 40 nassuna kada, weh, baru-baru moje sedih. Nasaba de metto dipikiri kita. Iya. Kene tissangi maga sijana nallupai kita ko to mate, na de gato tajampangi. Iya. Ne kilemma ni tau esso selesai ni, ko to pole na masyarakat kubur. De na tu lenni urusu. Itu semakin cepatnya kita dilupakan ketika kita meninggal. Maga di kok toko laleng kubur, de mingerangi. Idi na bau tanai, manessa mappahangi agama tuli lao massapari mammaulu maga. Mega tanaiki, akasiaga tasiareki burukna tomatoatta iya mate lalenna sitaungnge. Akkadua. Makkana kunru. Akkadua iyatu siarai e. Na 360 esso lalenna sitaungnge. Berarti 358 essona de nengka talo massiara. Duangngessomi, iyami nagenna tellungngesso ko pura mappabotting. Pabbotting paru melo passiara kuburu. Itani gare. Idi lagi mappahangi agama akkaduami massiara, apalagi wija-wija matu. Iyana de na idi taroangeng ilaleng aleta manrasaki. Akkibua memang iya wakaf. Engka gaga iya cinna yanre, Pak, Bu, itahang nasaba engka miyelli. Mappasipulung diki yaseng alewe. Niga ipasipulunga wija-wija, mateki matu nalupai mate, maga. Apalagi ko meloki buru ena makacoca lalengnge tama na mangoto baru, aga naseng ai aja na jauh tollo. Maka raji mabissa oto, dena. Iya, padahal idi makkuraga wettu tatuo. Iya de tapassadiangengngi bokong aleta manrasaki. Iya. Iyanaro na upau makkeda ulawetta, tapakei, tapakei ulawetta, taroki ulaweng, tapi mesti engka to wakkapata. Iya. Waramparang makkoto, mesti engka wakkapata. Bikin wakaf. Idi aroanewe aja tale maneng je baineta dita. Iya, pangka toje tu baine ko yalengi dita, padena nami parewai. Iya, iya tu baine makanja, ko pura pampeang di, langsung tu makkeda, butuhkan maki, Pak, tillau mui. Woi, makanja ladde baine itu. Iya, kamu baineta makkoro? Makkomoro baineta. Ko talengi di, tappa nabaca alhamdulillah rabbil alamin ala fi kulli hali masyaallah. Nappa nillau doang we tappa barakkakangi ko kasilakai ko tappa salama. Nappa napodangi kada, Pak, uparakaiami tu dita, tabutuhka kamai tillau mui. Iya. Makkomoro baineta. Tatolaini tasappai makkoero. Atau tapaggurui, kada paki mahe. Apa itu dia makkunrai maka je nyameng pabu. Dega caula lomo iya tu makkunrai tama suruga. Aja je na iyaro tuli tangkalinga makkeda mega makkunrai tama ranaka mega memang na makkeda Nabitta de nakama lino ko de nasidi banding 50 rone makkunrai. Na 50 makkunrai ciddi aroane perbandinganna pendudukna lino nappa kama lino. Iya ko makkeda Nabitta mega makkunrai ko naraka cocok dan 50 memang ko tu na sidi mi aroane. Iya, aja tamaseleng. Namo pada-padami jumlana roane makkunrai tama suruga, tama ranaka kang. Nang 40 piatu sesanna soro. Perbandinganna he. Iya, jadi tama rio to siarone makkeda cedde mi aroane tama idi kamma. Iya, jadi idi makkunrai upasengi he. Tapakanjaki maka tu gali tiang salamaka bu maka ega. Lakkaitta wija-wijatta, namu ijakkai mi ulu'na nana itu palenna kau, wai rinung aroanewe, itu pengganti jihad kata Nabi. Iya. Nasaba iya tu napuriorennu aroanewe ko rewe'i nateppa iduppai. Makanya Khadijah itu napalio Nabitta ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, kadang dia tiup-tiup ubung-ubungnya Rasulullah. Ka tanaiki bu maderri mo tapalio dulu lakkaitta ko poppatta ro. Maraji memang. Iya. Itu jalurnya itu, Bu. Jalur itu, jalur keselamatan, barakka. Iya. Tausahakangi kita yang banyak berdoa. Makkunrai miga millau doang. Anakta tillau doangengngi, lakkaitta tillau doang. Nasaba jalurna paddoangengnge kaminang masija itu ada pada jalur istri. Tiga wanita istimewa itu. Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia mengangkat tangannya. Istri, tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding suami. Anak perempuan, karena dia bisa memberi syafaat untuk ibu bapaknya. Istimewa tu, Pak, Bu. Iya. Tapakkeguna tongengngi. Iya, aja na tuli mega maddare kejero lakkeku makko-makko. Wih, tania tu ampai yalengi lakkai bermasalah makkoro supaya kita dekat dengan Allah. Aja to sini pertama ko Facebook e. Gari gimpe si bapakna. Manengka? Ndak usah. Cukup komunikasikan kepada Allah. Iya, kadangkala masalah itu yalengi memang tujuannya supaya kita dekat. Pak, mega tau, Pak, ko de nialeng masalah de nassempajang. Maccanri pi lakkainna nappa moto mattahajju. Iya. Wettunna makanja mappoji lakkainna, poa, sininna warungnge naruntu maneng. Majjadwal lo rekreasi, sisenna maccanri lakkainna, nappai moto mattahajju. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magai maccanringi lakkainna. Nalai deceng, na de natahajju kene de naccanri lakkainna. Iya, makitu. Jadi kadang-kadang ada masalah itu baru kita dekat dengan Allah. Jadi sebenarnya itu bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita lebih dekat kepadanya. Kemudian, makkeda onna anak kita ini yang terakhir, engka anakta okkoe, ada wakaf, usahakangi engka andilta, namo de napenuh. Makkeda 500 sabbu, 200 na sabbu siuleng, usahakangi nengka. Iya, engka amala, namo beneta de to nisseng. Iya, jangan kasih tahu istri. Saya punya kisah gurutta itu, Syekh Mahfud Termas. Ada dia kisahkan itu, seorang penghafal Al-Quran 30 juz, namo anak-anak de to nisseng makkeda mapala Al-Quran ambo'na. Pekerjaannya itu ngarit, massaki serri nappa nabalu ko passapingnge. Iya, setiap hari itu pergi lomi massaki serri nasappa untuk dia jual, kemudian dia kasih makan anak-anaknya. Tapi orang ini habis Quran 30 juz, tidak ada yang tahu. Nanti meninggal, ternyata ada orang Arab yang datang karena dia salah seorang waliullah. Ternyata wali ke Arab makkeda dia penghafal Al-Quran dan dia adalah guru kami. Iya. Jadi engka tu tau, Pak, ada khususiahnya. Jadi mesti engka aga-aga de nissengi tauwe. Idi mina Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka nasussa yoloi, tapake niaro, po talenga barakka'na iya pakkasiwiakku tapaleppa ka pole ko masalah. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Kega amal awal dipakai bertawassul, itu amal rahasia. Iya ko nampak i marejjing. Karena mau menggeser sesuatu yang tidak nampak, mesti menggunakan yang tersembunyi juga. Iya, iya poko pita maneng itu iya marejjing. Tanpa nama karena Allah. Pak, mega tu ya tu. Iya ko 50 sebbu, 20 sebbu karena Allah. Iya ko 1 juta senna teppu. Iya ko 1 juta haji anu. Tapi iya ko 20 sebbu karena Allah. Wah, asenna Puang Allah Ta'ala napinangkura ko 20 sebbu. Iya ko 1 juta asenna napake. Ini kadang-kadang juga adalah suladap. Ya, mestinya ko 1 juta asenna Puang Allah Ta'ala karena Allah. Ya itu. 1 juta. Iya ko 5 sebbu mi teppu memang ya setta. Haji Indo Upa, 5 sebbu rupiah. Iya, itu untuk menghinakan diri istilahnya. Iya. Kadangkala kita akan sembunyi di balik karena Allah. Itu. Ini penting juga saya wasiatkan. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Aba Barru. Assalamu alaika ya khatam nabiyyin wal mursalin. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur. Tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jaga kami, ya Allah, untuk senantiasa beriman dan bertakwa di sisi-Mu, ya Allah. Kuatkan kalbu ini, ya Allah, untuk senantiasa beribadah kepada-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, tumbuhkan cinta dan kasih sayang dalam kalbu kami kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami rindu ingin bertemu dengan Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah kekasih-Mu, ya Allah. Jangan Engkau memanggil kami dalam keadaan tidak pernah melihat wajah Rasul-Mu, ya Allah. Kami mohon, ya Rabb, lembutkan hati kami, ya Allah, untuk senantiasa cinta dan bertafakkur kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, kami hadir di peringatan Maulid ini tiada lain adalah untuk berusaha mendekatkan diri kepada-Mu, ya Allah. Juga untuk berusaha mendapatkan cinta dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, pertemukan kami dengan syafaat Rasul-Mu, ya Allah. Pertemukan kami, keluarga kami, dan anak-anak kami dengan syafaat Baginda Rasulullah. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Pertemukan kami dengan syafaat-Mu, ya Rasulullah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba pilihan di sisi-Mu, ya Rabb. Lembutkan hati kami untuk cinta kepada Rasul-Mu, ya Allah. Kami tahu hati kami masih terlampau keras, ya Allah. Hati kami belum lembut, ya Allah. Ibadah kami masih jauh dari kesempurnaan, ya Allah. Salat kami masih jauh dari kekhusyuan, ya Allah. Ibadah kami masih sering terburu-buru, ya Allah. Sifat kami masih banyak yang kurang sempurna, ya Allah. Tapi kami rindu surga-Mu, rahmat dan syafaat Baginda Rasulullah. Ya Rabb, rahmati kami, ya Allah. Rahmati kami, ya Allah. Rahmati kami, anak-anak, keluarga, dan para santri-santri kami, ya Allah. Ya Rabb, teguhkan iman kami dalam ketaatan kepada-Mu, ya Allah. Jadikan lisan kami senantiasa berzikir kepada-Mu, ya Allah. Dan jadikan kalbu kami kalbu yang senantiasa terkoneksi dengan diri-Mu, ya Rabb. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma astur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jabur li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Sirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.